كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين. Kawan, surang kawan ko pakai baju-baju perjalanan, Kak. Apo pakai baju-baju perjalanan ni, malam hari lagi. Tibo di situ, kecek urang, jauah banyak. Nan kawan ambo ko, iyo, eh. Iko, Pak. Awak ustaznya, iyo, sia namo Hendra. Pangurus tu batiko mananti. Babisiaklah pangurus tu dakek ambo, tangan si mampu Bapak, bilang tangan. Ah, tu dia pangurus tu, basuah pai kukuah kalua. Kini pun kemudian, tu jawab dia. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, malam ini ambo ceramah dak ka lamo-lamo, Bapak dan Ibu. Ado anak SD sekolah, tunjuak tangan. Ado tunjuak tangan. Ah, yang sekolah SD turun tangan. Yang main kok nilai agama kurang. Nah. Yang lain yang dapek hadiah. Cuma terakhir, Bapak. Hadiah tadi untuk nan paliang wangiang. Sia yang nio tunjuak tangan. Nah, pasti tahu dokter Bambang. ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة وقنا عذاب النار. Kalau dahulu anak-anak awak banyanyi, tapi banyanyi anak awak baco tu. Duduaknyo di sekolah SD Balai Gondang tu kan, tapi banyanyi nyo tambah main. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة.